Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingay di tinagan a Marta. Adinan kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kapilitan na simuro takin ni Roland. Gapu tamasikuga kon. Bueno papagayam. Intay dinggan ti pakasaritaan ni Marta. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Lukas na. Sikat ay nakailaw-anan ni Roland a waitress. Apay nga da ka dito'y balay na, ha? Kwa, ma'am. Iniawid nak ni Roland, gaputa masikuga. Nagpuskol matirupa man niya. Sika, anaam-am mo na lang ang itimay sa nga inuman? Ha? Nagpayawid ka kan kwa na? Sika, amay isa lang ang waitress nga awan nagadalan na. Anya? Among ka di, nga dan fiancé ni Roland. Katsyak dayta. Ni awan na sasauna kanyak, ma'am. Pwes, amom itan. Iso ano mabalin, pumanaw kan. Anya? Sige, alam dagiti kawas mo. Tarumwar kan dito'y balayda. Mamirmiraot! Urayang ka di pa'y asyak amis mo timangulod kan ka, ha? Di ko na ni Roland kanyak. Ag naadak dito'y balayda, aging kay ti Jack makapagpas nga eh. Jack magustuhan ti panagnaod mo dito'y balayda. Awan karbang ang agnaod dito'y. Pasensya kan, nga saan asikat itong palag? No dikat ni Roland. Aday ta, Roland. Mangan kan, siya ka mismo tinagluto iti sidaan. Sige. Ala, mangan kan tayalan kay iti danom. Sika. Nangan ka din? Mga naktulat ta no mabisina. Baybay am ka diti sa lunat mo. Idinto tagdadagsin ka. Sa anak pa'y amabisin. Ala, agtugaw ka. Tagsango ta amangan. Diya kahit amabisinan ka. Nang runa, tagdadagsin ka. Nunalpaskad ang nagitalimanak dito'y kusina. Ingka aglaban. Nagado dagiti kortina anasken alabaan. Wen, madam? Hoy! Garang ganjang! Inayon mo alabaan dagiti murang ko anaurno. Sige, ma'am. Ha? Kasta ti may parbankan ka. Ti agbalin akatulong dito'y abalay. Maawatam, ha? Nasayaat met, tainyawid na ka ti anak ko. Tapno adda agpaay ababaunan ni. Kita ati kinapuskol ti rupa da ito'y agarang ganjang, mama. Di ka unay, iha. Amangan do saan ang makaanos kat pumanaw. Awanton katulong tano kasta. Oh! Unyag pa'y sumama. Okay. Oh, Marta, ingkan aglabawa. Saya atom ti panaglabam, ha? Ay, asik ka pa'y. Tababaunan ti kayarigam iti daytoy abanay. Nasaan ka kumaagarang ganjang nga agraraman adayo ang mapasamakan ka ti kastoy. Kasta unay ti bannog ko ang naglaban. Nagdadagsan nga ulas kan kortina ti linabak. Sapay saan akayat ni Madam apaaramat ti washing machine da. Kastoy kadilatan. Agan ano saklatan dito'y balay da, Roland. Hoy! Apay anak katugaw kapayla dito'y. Nalpas ka din anaglaba? Wen, Madam. No kasta. Mapankan ijay kusina tagluto ka. Kaimasam ti sidaan alutuam. Sige, Madam. Ngamsakbay na. Ingka mangisagana iti meriendami kan ni Delia. Tay-tay pa'y amabisin kami.
Wan, madam. Insabog mo matan kanyak tilinaon ti baso, ma'am. Ha? Kasta ti kaya rigam dito'y abalay. Umay ka! Tibok ko, ma'am! Idumudum ko tirumpam di talawisaan! Anya ti bagam, rabiin, kahit kung ti paturog. Nabannog ako na iti trabaho kay opisina. Roland, mabalin ka di nga oray sana kung nga agnad dito'y balayo. Anya, Agawin ang laangan ni Jay lugar mi. kasanon? Masikog ka pa'y mat nga rod. Di ka agdanag. Ay wanak ti sikog ko. Apay adi mo kayat dito'y balay. Kumpleto timakan dito eh. Amok day ta. Ngam ijay probinsya. Ado ti presko a prutas ijay. Presko madagiti prutas dito'y balay. Takanayon nga umay aglako dito'y tay suki ni mama. Roland, saan na nga'y ayatan saan ka di? Isong awan serbiti kandak dito'y balayo. Adaan ka pa'y nga rodan iti fiancé, saan ka di? Dahita sikog mo ti pampanunutag. Kayat ko anasalon at nga ipas ngay mo. Kas itinakunak, saan ko abay-bay antisikog ko? Siyak ti matungpal, saan asika? Roland, patyam nga ta, dagiti ibagakkan ka. Nganya, Amang ano daktakas ti mapasamak dito'y sikog ko, no agbayagak pa'y dito'y balayo. anya? Marigatan akong dito'y balayo. Gaputa inal daw ang mabambanugag. Rabi ila ang ti panaginanak. Anya ti kayat masawan? Nalablabas pa ingang babaunan ti pampamayan kanyak damamam kan ti fiancé. Kabilan nakpay ti fiancé. Kasaritak ida inton bigat. Saanan anas kan nga agtalinaudak pa'y dito'y balayo, Roland. Agpas ngay kapay, sakbay apumanaw ka. Saan anadlaw ti ina ni Roland kan ti fiancé na arimwanak. Adamat tan urnong ko. Inor-urnong ko dagiti kwarta ngayon inted ni Roland. Sana ka marigatan. Gaputa damat kawadwadan na. Umdas nga usarat nga ganakak. Kan pagpuunak iti basit a negosyo. At nagsardang ako siya iti batog ko. Umay kalumuganan, Marta. Ni Peter. Umay kalumuganan. Wan, kat agyaman na ka. Nukasta, saan nga mo ni Roland at imanaw kay Jay Balayda? Dinak namin palubusan a pumanaw. Iswahas, saan kun nga impakada? Kan saan ang nagpakada iti fiancé kan inana. Iti dayta nga inaramid mo. Maawatak, asaan anasaya at itrato dakan ka? Ay ayatak ni Roland. Kat maibturak ti amin arigat nga ipalpalak am ti inana kanyak. Ngam, amkak nga amangan numadaksan to'y sikog ko. Isa nasaysayat no agawid ako ni Jay lugar mi. Nukasta, agawid ka ita ni Jay lugaryo? Wan Peter, mabalin ka di nga itulod na kay terminal ti bus. Sige, itulod kan, aging kay Jay lugaryo. Nagmayat gayam dito'y lugaryo. Presko pa'y ti angin. Wan Peter, agyaman iti panang itulod mo kanyak. Awanan yaman na. Gayam ko ni Roland. Iso at tinulungan ka. Tangay malaman. No bigat ka lang nga agsubli jay syudad. Amok na banog ka nagmaneho. Sapay nagadayo dito'y lugar mi. Sige, nukastati ko nam. Kasta gayam tinapasamak. Kunaklakit din no sikat ikaayan ayat ni Marta, Barok. Saan, Nana? Basol ko dayto'y anapasamak, nanang. Kat kasano nga rudan, agpas ngay ka na balasang. Awan ang yaman na. Saan ko apagbabaw yan to'y sikog ko, nanang. Naragsakak, gabutadan ton anak ko. Ala anya ngay nga rod.
Babaero at talaga ni Roland, Marta. Ngam itala ang anak kasikuga. Peter, Si kala ang ti amok anak sikugan na. Ala, bayam nga roden day jay alalaki, Marta. Lipata mo, saan aseryoso kan ka? Iso alipata mo. Oh, kasano? Agsubli ako ni Jay syudad. Ay wanam ti salunat mo, Marta. Wen Peter, di mo latan masasao ka ni Roland nga dakon dito'y lugar mi Sa bagay, maamuan naman kan saan. Awan bibiyang na dayjay. Kaputa sa anak mo't ngay ayatan. Ngam masaknan kan ka. Gaputa masikog ka. Tisikog ko lang tinapatagkan ko na. Nupay kasta. Pagyamanaklat na. Ngam, naamiris ko asan arumbang amaamuan na tiayan ko. Ta sigurado, yadayunan to tipas ngay ko. Sa bagay, kasta ti plano na talaga. Ngam, jak itulok akasta. Uray baknang da. Saan dan to amayad dayo kanyak tipas ngay ko. Nakaturo ganday tanak mo. Isu nga impaydak di takrib na tanabanogak anang ubananang. Maysan atawon ti anak mo. Ay naimbag ata lalaki. Apay ko mano babae, nanang. Kayat ko ti lalaki atap no makatulong kan ka. Ngam sa bagay, lalaki man kan babae. Naragsakak lata, taadapok. Ay sayang, no si bibiyag pa'y kuman ni tatang mo, ay maragsakan kumamag. Nanang, Ane, adalugan na nagsardang di tabatog. Asino nga tati akinlugan iti dayta? amang ano sa nga ili ti karuba Inak man tanawan di tatawa. Ha? Ay, Marta! Ni Peter! Adda kadwa na alalaki! Kumusta kan, Marta? Kumusta ti anak ta? Pasensya ka na, Marta. Diya ko nalapdan ti bagik. Anang ibaga kan ni Roland nga addakan dito'y lugar yo. Peter, Tinasayaat. Agsarita kayo adwa. Sige, surutak ni nana kula sa dita paraangan. Panawan kayo, pay. Mabalin ka di akita ti anak ta. impan ko iti silid mi. Tadyak kaya tamalukag titurog na. Marta, No imay ka, tap niya dayom kanyak ti anak ko. Mapaay ka laang. Gapot tadyak itulok. Matayak pa'y nga umuna, sakbay ang mapasamak dayta. saan? Awan panggap ko amang hiya dayo iti anak ta. Saan ka di akas na ti panggap mo? Kayat mo idi nga ipasngay ko ti sikog ko, tas si katimang padakkel kan ko ana. Idi day ta. Ngam saan itan? Diyak kayat ti riribok, Roland. Bye-bye na kami ni ti anak ko. Adaan ka matan iti fiancé. Kat nalabit nga dapayan anak yo. Saan ko akayat ni Delia akatakunay na itibiyag? Nang namnama ak, amasarakan ka matlaan. Kat baliwan ta timang rugi. Anya, saan apanagayat dayta, Roland? Idi pimanaw ka. Sinapsapol ka. Aging gaan na awanan akong itinamnama. Kanayon ak nagbartek. Gapo iti dayta. Nabaybay akti salunat ka. Dayta tiga po na nga impudno ni Peter nga ammo na ti ayan nyo. Anya, Kat umay na kayo gayang paspasyaran dito eh. wen, nagbalinan anasingad na pagayam ko ni Peter. Marta, ikan nakitigundaway ko ang mangayat kan ka. Nang runa pa'y taadan anak ta. Anya, Umakarak dito yung lugar yo. Mangipatakderak dito iti negosyo. Tapno saan tayon nga agiin na tayo.
Ikam iti gundaway ni Roland, Marta. Kat patsik ang naragsak kayon to. Peter, Awan dan iti fiancé na. Isu anapanan iti abroad. Kinasarita nakmat idi ni Tita Susan nga ina ni Roland. Ano kumamasarakan na ka ni Roland? Agkid daw kano iti pamakawan. Rinangranggasan na ka kano idi. Kat ikiddawan na dayta iti pamakawan mo. tsaka mo tisawag ita, Peter. No ita, jak kayatan ti agdarasudos. No talaga ada kami ka ni Roland tinay kari iti tunggal maysa. Da kamin tulat na. Di ka katipay mapan maturog, Marta. Ang mga no agriin ti anak mo katagsangi. Narnakanan, nanang. Apay, anyaya ti pampanunutang. Ni Roland, nanang. Anak, mariknak anapud no ni Roland itinbaganakan ka. Akayat na ka nga ikalaysa. Nanang. Ngam adakan ka dayta anak ko. Panunutam anaimbag. Marta, adtoy ti alahas nga isagot ko kan ka. Nangina dayta. Adakan ka no ilakom wenno aramatem. Madam. Nagpilit ni mama nga umay kamin dito yung lugar yun. Tapno makita na ti anak ta. Pagbabawyak ti kinaulpit ko kan ka idi. Pakawanan na ko, Marta. Sapay ko taging gaita, kat ay ayatem paylaang ni Roland. Kat numabalin, akalay sa kayon. Ha? Paikalay sa kakadikanyak, Marta. Kayat ni Roland nga agnaudan dito lugar yun. Tapno saan kayon nga agsina. Ano kasta nga rod? Dito uyak matan nga agnaad. Ha? Pangaasim, Marta. Paikalaysakan iti anak ko. Naragsak ti ending to'y pakasarita at Mr. Lonely. Nagkalaysa kami kini Roland. Kitita, itultuloy kumaten ti agadal. Takayat ko ama ipalpas ti panagadal ko. Naragsak kami. Ket pagyamanak unay dayta iti Diyos. To'y pagayam mo, Marta. Agyamanak iti dayto'y apakasarita ang pagayam Marta. Ket agpaay daytoy nga adal ken inspirasyon kadagiti naayat a dumdumngeg. Ala, sapay la kumatag tultuloy ti ragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Marta. Adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer Recording Technician Leonard Ributazo. Kan musical scoring Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinaga na Trixie, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagbaligya kag paiso iti tarigagay ko, ngem sa anak ang nagbalin ang naragsak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Trixie, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ington maminsan, amukan ka ti may sapay agayam ko diti pagadalan. Iti kasta, panlo tayo nga kukuyog. Dulakit di, agpapada ti vacant tayo. Ikunamkit di, among kanyak. Tapno adakad kaduak no kastaan ni Fidel ti kaduham nga aglingan. Apay, saan mo akayat amam-am mo ti daduma friends ko? Kayat ko, ang nasakit tinakam ko nga dan boyfriend mo. Ngamin, kayat asawan day ta,
Adun ti oras mo para ken kuana ngam iti siya. Sorry ha. Amok ang nagtulag ta, nga awan pa'y maki-boyfriend ka data. Ngam nagtirik na ka ni Fidel. Iso asinong bata ko? Ay, kaasi akmat. Ay, awan pa'y mat namin pakarik na ak iti ayat. Anya akaasi nga'y bagbagam. Iso nga rod ako nak, ayam amo ka ni Roxanne. Ay, Roxanne gayam tinagan na. Nagan na laangan. Napintas. Wan, talaga ang napintas ni Roxanne. Ngam, awan pa'y boyfriend na. Iso akayat mo nga agbalin mo't ang friend ko. Tapadak nga awan boyfriend na. Ibirbirukan ka nga rod iti friend mo. Tapno adamot kat kadwam, no kastaan ni Fidel, ti kadwam. Sige man langan. Yam-amom nga rod kanya. Imbag man, ta-intext na, agpada taabakan ti ita. Ada kayat ko nga ipadamag kan ka. Anya data? Adan boyfriend ko. Agpaiso? Asino? Ni Fidel. Agpaiso? Amom ka di nga ado ti amok nga ag-crush kin ni Fidel. Talaga? Wan, ngam aging galaang mat iti crush. Diya ka mo ang nagaram-gayam kan ka. Sana namin na nagis-istoryakan ka. Taman manutamot nga kita. Kasano nga min, saan tamutin nga agkaseksyonan? Kaya't ko kumaayam amukan ka ni Dalen. Friend ko matlaan. Mabaling ka di? Apikit din na saan? O sige nga ron. I-text kan tulat ta. Sigurado ka kadiiti dahito ang desisyon mo? Wan. Apay, agbabawi kan? Saan mat? Nga magnerbiyosa klaeng. Kasanon, no saan nakakayat ni Papam? Apay ko maasaan. Nasingpat ni Papa. Idi imbagak nga adan ka ayan ayat ko. Isupay tinangibaga ayam ammo. Kasanon no adda ko ni Jay. Kat ibaga na. Asaan pa'y amabalin ang makiayan ayat ka? Nakarikaro no saan ka nga agpakita ken kuana. Ta saan ka kanu anapudno kanya, no saan ka nga agpakita ken kuana. Ala, makamuditan. Ay, saan ka nga min amadanagan akastaa? At daak mat akadwam. Sigurado ka napudno ka iti anak ko. Uwan, sir. Saan punto alok ti anak yo? Mabalin ka di amaamuan. Nuan niya ti trabaho dagiti nagannaken ka. Ninanang agtagibalay. Adda istora bambantayan na. Kati amak, may sa forman. Okay. Ti may bagak kada kayo. Agadal kayo pa'y nga umuna. Sana ga po ta mapalubusan kayon ang makirelasyon kat aramiden yon ti kay-kayat yon. Uwan, sir. Ikarik. Respetuak ti anak yo. Anya matima ko nam, Trixie. Apay asaan ka mata na matagtagari. Damdam nga gakmat iti tungtungan nyo, Papa. Kat ikarik. Lipasak ti panagadal ko. Saan kayo amadanagan? Tatong palak dagiti karik kada kayo. Dito'y ka namang rabi, Fidel. Saan da ka kadi asapulin ni Jibalayo? Nagpakadaak ka ni nanang ko, sir. Amuna ka din nga dakayan ayat mo. Uwan, sir. Naibaga kon. O kailangan mo't kadakwada. Basta saan ko kanu abay-bay anti panagadal ko. Nasaya at mat, taagpapada abakan titi oras tayo ita. Mayam amo kayo iti tunggal maysa. Dalen, iso ni Roxanne. Roxanne, iso ni Dalen. Hello, Dalen. Kanayon na ka maistorya ni Trixie kanya. Anya nga itis istoryaan na may papan kanya. Nga awan boyfriend ko? Saan? Ti ko na si kanti nang isukatan na kanya. Ngamin, agkaseksyonan kayo. Imbreak na kon, ta saan kami nga agkaseksyonan. Imbreak na kmatan. Insukat na kon ka ni Fidel. Anya kayo kadi? Uray anya pa'y ti mapaspasama. Saan kayo nga i-break anya? Agagayam tayo latta. Talaga? Siyempre mat
Ay, mabit lang ha. Song batak ni Fidel. Awisam gitoy. Takayat mi ama-am mo ti boyfriend mo. Urahin tayo biita ni Fidel. Imbagak nga umay dito kantin, takayat yung ama-am mo. Saan ko pa'y ngamin anakas kasango ti boyfriend mo? Apagbiit laang ang makisango kada kayo. Agdardaras ngamin. Pagbigyan na kayo kanulaan. Anya pa'y ngarod ngay. Agselos ka man ako na ako. Hello, ladies. Oh, aday tamat gaya man ni Fidel. Agtugaw ka, Fidel. Tayam amukan ka dagiti friends ko. Iso ni Roxanne, kan iso mat ni Dalen. Hi, Fidel. Ay na, nagugwapo ka man gaya man iti asid. Ha? Thank you. Nice meeting you. Sapay ko mata saan mo apagsangitan tigayam ko. Saan ka matanagan? Tadyak to pagsangitan tigayam mo. Agyaman kami tainik ka na kami iti oras tap no maam-amuda ka. Awan anyaman na. Oh, kasano? Panawan da kayo pa'y dito eh. Pasensya kayo na. Agdardarasak ngamin. Pasensya ka na. No saan ta mabalin nga ikuyog dagiti gagayam mo iti panagpasyerta. Kaya't kung amin adwa talaeng. Nagruna, katumadanin ti break tayo. Kailiw kan tulakit ti. Okay lang. Amok ang maawatan dakmat dagiti gagayam ko. God, anyang iti aramidam inton break. Tulungak ni nanang ko iti store na. Iti kasta, makainanamat. Sigangay. Awan, agkulong iji balay. No addan to oras ko. Agkita ta, oresan paminsan. Wan Apay nga taasaan matan nga agchat-chat kanyak ni Fidel. Naka-online. Ngam dinak man lang malagip ako mustaan. Saan kumot nga i-chat? No saan nga iso ti umuna? Makamo iti biyag na. Alangan asyak ti umuna amang kumusta kan ko na? Apay agaslasaan ka makatal na, Trixie. Pag na, inton kuhan, kita am ti cellphone mo. At ka di urayam nga awag. Awan, papa. Malasin ko iti rupa. At ka di problemam? At problema yung kini Fidel? Awan mga papa. Ngam, saan nga minan nga agchat-chat kanyak? Ang mga nubisi laeng. Mabali na kasta, papa. Namiss ka, gayam. Medyo atidugmat ngamin ti bakasyon tayo. Uray siya. Namiss ka mat. Kat, kumusta kayo matengkan ni Fidel? Diyak man amo. Manipod i-disim break. Man-manon nga agchat kanya. Oh, disi ka ti mangichat kan kwa na. Iso ti rumbang amang i-chat kanya. Ngam no saan na ko napagan ano? Anya ngay ngarot. Sigod ka di nga iso ti umuna nga agchat? Wen, nagbaliw matan. Nagbiit kayo pala. Nagbaliwan adagos. Dayta nga ron ti pagsid daawa. Trixie, pasensya kan ha? Saan ka makadwaan nga ag-lunch ita? Agkita ngamin ita ka ni Antik iti kaasitgan a restaurant dito eh. Ay, amang ano kayat mo gayam ti sumurot? Saanan? Ijayak tulatan kantin amangan. Padasag nga i-text ni Roxanne, ta iso ti kadwak. Okay. Win gayam, ni Fidel, saan kayo pa nagkita? Bye-bye amon day siya tao. No saan na ka malagip, makamon itibiyag na. Ano sa kong timangan asisya? Saan mat ang makaumay ni Roxanne? Ada ka nung importante apapanan na. Nidalin tayo mauawag. Apay nga ta. Song batak. Hello? Trixie, saan ka kumamakmaklat? Itibagakan ka ha? Anya day ta?
Dito'y restaurant nga imayan mi ka ni auntie. At dito'y daroksan kan Fidel. Nag-sweet da. Agsinsinubo da pay. Ay, sigurado. Adda relasyon da. Anya. Isumat lagayam. Maawatak itanti amin. Isumat lagayam asaan na kun apagan ano? Insukat nakmat gayaman. Nagbiit mat tanti pa nakaumam kanyak. Anya ka din tibagbagam. Saan ka na umakan ka? Pakawanan nak, doon nasulisugak ka ni Roxanne. Ngam si katipod nung ay ayatag. I-break ko ni Roxanne para kan ka. Saanan? Ituloy yun tinagkinaawatan nyo. Tas saan kan akayat? Jack ni namnama akastoy ti aramitam kanyak. Saan? Pangasim. Di na ko may break. Sikati kayat ko, Trixie. Nupod no nga ay ayatan nak. Saan mo ang maaramid kanyak ti Krastoy? Para da iti panangagaw mo iti boyfriend ko. No kasta, amomon? Sorry, Trixie. Ngamjak mabalin apalabsan ti gundaway anak kaasidaga kon kin ni Fidel. Nabayagan nga agayatak kin ni Fidel. Nga oray ang mo ang boyfriend ko? Sorry, day talaang ti amok amay baga. Kaasi ka mat. Amok asi ka tinanggargar iti boyfriend ko. Kati may bagag. Oray kabukbuko damon ti inagaw mo ang lalaki. Awanan kayo iti pain. Nagsakit dali. Masagsagtanak matlaang nga makakitkita iti post ni Roxanne. Anaragsagtang ako'y kuyog ka ni Fidel. Nasakit tinagam ko. Saan mo ngamin akit kita ang dagiti post na I-black moon. Ay, awan sirbit ti gayem akas kan kwa na. Sana mabalin. Tiyan niya. Asyag tagbalin na nakakaasi. Idinto tagragragsagda. Anya ti aramitan. Urayam no anya ti aramitan. Ay, friend. Saan ka nga agar aramid iti pagdaksam? Laglagi pam. Umadanin ti graduation tayo. Agyaman ak ta sinong batam ti awag ko, Fidel. Apay nga inawagan na, Trixie. Ada ka di baga. Kumusta ka? Inawagan ka? Tadyak gayam kabaulan ang mapukaw ka iti biyag ko. Kunak no kabaulan ka lipatan. Ngam saan gayam? Kunak namin no saan ako nakayat. Ngamita. Numanugot kang isublita ti relasyon ta. Nakasaga na amang i-break ka ni Roxanne. Agpaiso? Wan. Di mat kinunag. Asikat ay ayatek. Saan lang amin na sumartang agjat idi ni Roxanne. Isu akas jeti na pasamag. Amok nga damot basol ko. Isu nga kindawag at ibang pakawan mo. Nukasta. Aramidem nga rod tirumbang. Makibreak kan ni Roxanne. Anya ka di tinaramid mo? Panagkunam ka di kat nasaya at dayjay nga inaramid mo? Kasta ti amok ang makapalag-an itirit na dalin. Panagkunam ka di kat agtal na ti panunot mo iti kasdyan nga inaramid mo? Panagkunam ka di kat agragsak ka? Diyak mo, basta tinapatag ita. Napagsubli ti sigod ako kwak. Ita ti aldaw ti graduation nyo. Rumbang ko manaragsak ka, iha. Diyak mo, papa. Kunak nung naragsakak iti inaramid ko. Ngam saan matgayam. At dalata iti panunot ko. Ti pananglo ko kanyak ni Fidel. Amom no apay akas tatirik na iha? Papa. Gapu ta saan na panagayat ti adda iti pusom ita. No dikat panagibalas. Anya ti rumbang aramida, papa. Makibreak kan kini Fidel. Lipata mo tinapasamak. Tapno agtalnan ti panunot mo.
plano kita? Tanalpasan ti graduation. Ag-abroad akong dalen. Nakibreak akong ka ni Fidel. Agpaiso ti ko ng kanyak. Sa anak tong agragsak. Kanayon lata mapampanunot ko ti panangluko kanyak ni Fidel. Husto ti kasta nga inaramid mo, friend. Lipat tumunday di apasama. Kat sapay la kumaa. Tadi naktuliplipatan no adakan ija abroad. Saan kanto amalipatan, gayam? Nagbalin ka anapod no agayam kanya. Oray may sa tigayam ko. Nukaskan ka. Ita, natalnan ti panunot ko, nga adda dito'y balasyo taaw, Mr. Lonely. Agupat atawan kon dito'y, kaya't nadamag ko, anang asawa maten ni Fidel. To'y pagayam mo, Trixie. Agyaman akpagayam Trixie, iti dito apakasaritaam. Kaya't timakunak, saan ada kayo tinaikari iti tunggal may sakin ni Fidel? Ala, di mo lata seraan ti pusom, iti sabali manen nga ayat. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti naga na Trixie, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinaga na Diego, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sa dutak, ngem na sursurok mutlaeng tinagtrabaho. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Diego. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ayabak ni Nico dito'y balay. Iti kasta, ada katulong kami jitalon. Nagadungamin ti anak ni Manang Anita. Iso nagtungtong kami, nga ayabak ti maikadwa nga anak na. Tapno ada katulong ama. Sadot mo't ni Diego at tumulong kan ka. Amok amarigatan kamotan gagmay may sangag talon. Nasayat mat, tapno sana siya kakanayon ti ayaban nyo, jitalon. Laklakayan kan, gamawan amom nga obra. Alaman nga rod bakit. Ayabam ni Nikaw, baring nagagit at tumulong ka data. Agluas ka no inton bigat. Saan nga ginlalastog dito iday dya? Ta sana mabalin kanyak tikas dya. Ay, saan mo manen nga igaraw ti kinabarumbadaw no sumangpet dya kasinsin mo? Si kaganti ipagbagada na ng akasinsin ko nga umay agtrabaho dito balay. Ha? Apay nakiktot ka? Agtrabaho ko nam? Apay, hindi mo kayo agtrabaho? Unak man, isutiin mayam dito eh. Tisaritaan mi ngamin kadaan ti Aurora. Umayak agyan. Katulungak ni Uncle iti talon. Kat no adda kita iti maymula, ibingayan nak iti tangdan ko. Apay patangdanan ka pa ilang ay. Dito'y kamet ngagyan. Dito'y kamangan. Itapanawan. Adu ti master kan at trabaho. Libre ti makan kan pagyanan. Adda pa'y suldom. Gasta ka di? Sika. Saan ka kadi asumursurot ka ni Uncle Ije talon? Basta dutak. Nagbambanugak lang. Mga anak mo at uray jak agtrabaho. Una, ngamawan matbukod mo akwarta. Ito lang ha. Dumawatak ka ni nanang no kasapulak ti kwarta. Basta saan lakit di akanayon na. Agungot damit. Kaano na kaya sungbatan, Carmen? Nabayagan nga gararan lakang ka. Yung di nakmat sungbatan.
Ay na, Manong Diego. Mabiyagnak to nga tando sikat ti pakiasawaak. Apay kidinasahan. Agmay may sak nga anak. Siya ko tagtawid iti amin asan ikwami. When angam sadot kamot nga agtrabaho. Uray na lawat ti talon nyo no saan mat amamulaan. Ay, awan Ay, when gayam. Asino dyan nakita kakadwan ni tatang mo nga agmulmula? Kasinsin ko. Mamirmiraot da. Taro da nga kakapsat. Iso nga imay makipag na dito balay. Uray mamirmiraot ti may sa atao no nagagat, sigurado agprogreso ti biyag na. Saan man ati kasinsin ko ti pagtungtungan ta. Ti kayat ko amaamuan kan ka ita. No damat la pag-asa. Masapa kami inton bigat, tagapit kami. Sige nga rod lakay. Tapapaan ako ni Diyo kusina, inak agluto. Sige, bakit? Tatang, umayak mo't makiapit. Imaapit ko kukwak. Apay, timulong ka anagaradaw. Timulong ka nagmula, kas kada nagsibawg. Tapno ko na mga dabingay mo iti apit. Unang yung sakti anak yaw. Umdasay napakpakanin da ka. Di matimbagakan ka at tulungan nakiday ti trabaho. Ang man niya tinaramid mo. Ha? Sadot kan tupay. Ano kasta niniko ti ibingayan niyo? Makipagnanaadla dito eh. Pakpakanin niyo pa'y. Ada pa'y bingay na. Tabay ayo akin kwa na. Tanagagit nga agtrabaho. Asino may timayat nga aggagait nga awan ti maganab na ngay. Nagswertikit din. Diyo anak, madapay lang bingay na may. Anak, ti kabsat ti inam ni Diego. Kadaraam matlaeng. Iso nga awan, ti sabsabalay. Nagadumot ti abasto tayo ginatgatang yun, tata. Adun sakit di tinaglakwan nyo Nakatsamba kami kininikaw. Nangina ti preso tinatang ita. Aurora, isimpa mamin na ito ginatgatang mi. Italaeng manin na makaigam tayo iti dakila kwarta. Iso nagpalingki kami ni Tiadaw. Niko, agidulin ka latay ti kwarta, ambaro. Agurnong ka, iti kasta, ada bakakit kita iti nagbamban nugam. At dapay mo't nabati, ante. Kan nakaipaw itak mo't kan kadananan. Nasaya at pat nga ro, tamatulungam dananang mo. Sa nabalay, dandani manin maapit dagiti daddo maamulat At danto manin bingay mo, baraw. Sige, panawan kayo pa'y tadda pa panak. Saan ka na pumanaw? Taagluto akong Jigo. Mangantayon to. Mangan kailatan. Apay anak ko umay ka dito'y pagnanaudak si ka, Diego. Da kaya't kung may baga. Di nakpadpadasan ng arman. Taka mga numadanog ka. Apay nga arman ka. Ambom ani Carmen ter arman. Nasa isayatan, ginalawag. Ita, anya ti masapol mo. Nagwa. Dahito yung amin dagos mo, tikasitgan iti talon mi. Kat, anya ko may ito. Tidawak iti pabo. Inton agburasak iti mula mi iti rabi. Idiritsok dito ya. Alag to iti parbangon. Di ka madanakan. Ikang ka, iti kaslaabang, iti burasag. Dahil talaga yan. Apikit din na saan. Tangay sandak mo't lang ikan iti bingay ko. Kasdayan ti aramidak. Una ak idang agburas. Di damot siguro madlaw ang maksayan ti bunga dagiti mulada. Makadomingo pa mabalinton ang burasan dagiti bunga ti mulada. Among bakit? Kasladay mo na nagburas ka dagiti mulam ya sitaw. Pagkunam akasta. At datugaw ta nakita mi ijay. Asino kumangay matimapan agburas ka dagiti mulay o tatang? Dayta nga rod ti pampanunutek. Asino nga tatyag tatakaw dito'y lugar tayo? Italang nga napasamak ti kastaw. Uncle, saan matlaang nga umasinso no asino man tinagtakaw?
Gaputa pag numnumaran na, ti saan namat ang nagbambanugan. Uwin nga raw, sak payalaklakayanin ti takawan na may. Ikarkarigatak tupay ti agtalo no ray lakaya kaon. Uncle, imbagak man ngamin kada kayo asyaklatan ti agtalon. Tagbudwa tayo iti birok. Ang amdi yung kayata. Birukin mo't lang ti bagit ti trabaho. Uray ta nalagan lang mat dagiti trabaho. Tasi kamot ti mang trabaho ka dagiti nadadagsay. Oh, panagraraapan jegaw. Amang ano kayat mo ti tumulaw. Tapno adamot mabingay mo nga irek nga ilakaw. Nasakit ti sikat ko. Jak makamula. Jak makaarado, tatang. Ti ko namkit day, sadot ka. Kasanukan tulangan in tunawan kami na anak-anak mau. Ilakok ko ti sa nikwayo na, tapno da kwarta. Agnegosyo akton, tapno jak talon. Ay. Saan mo nga ilaklako ti dagatay, oh? Taison to ti pakalaglagi pam kada kami. Tinawid mi pa'y dagita ko'y kadagit tinaganak may. Kanya maramida akno jak kabailan ti agtalon. Sa tutak. Apa yan, tatang? Marigata na nga umangas. Tatang! Ano tapasama ka na kayo? Tatang! Tatang, apayak ang lati po po sa'yo. Eri, kasawa. Nagkasangot da ito yan napasama kan. Niko, awan ka di imbagbaga na kan karik-rik na. Awan mo, tante. Awan apulos da kamat na kanyak. Imposible mo't nga awan, ah. Alangan mo't nga raw nga amidam nga da imbaga na rik-rik na na. Di nakpagbalinan nga awan manaknakam na. Gaputa sikat ti awan manaknakam na, Diego. Rumbang kumasikat ti kadwa ng agtanon. Ngam saan mat? Taday talag namnam ay ti amuma. Anyat pagtangtangsit mo. Makipagnanaad ka lang, ijibalay. Sige. Danugan na. Di ko nam ka di ka tutupan. Gusto na. Saan kayong agapa diti ospital? Kastoy lang nga rodan tinapasama ka. Agtinano kayo pa ilaeng. Kaya tiyo ka di asyak mat ti maatake. Sorry, auntie. Pasensya kayo. Anak, ita da naitabo ng tibangkay ni tatang mo. Agpakpaka si akan ka atulungan ni Nico ngagtalon. Mamin ano ka di nga ibaga kajakayat tagtalon. Bayan nyo, tagtalon, tapno da sirbi na nga da ditoy. Kasi mat no isula ang tiagtrab-trabaho para kada tayo. Kaya tapno mairanod tayo mo't ati kaadana ditoy. Kasano kan tulaangan inton matayak patan. Ilako amin asa ni kwa tayo. Itapay laang. Ibaga kon tinapagtungtong ami kanitatang mo idi si bibiyag pay. Kayat na nga gudwa kayo kanini ko kadagiti sa ni Kwame. Saan akayat ni tatang mo nga ilakom ti tawidam? Yam kiti, kukom da ti balay. Saan kayo nga agudwa? Nagasat at talaga dahi dyan nga insan Nico. Gaputa na singpot ni Nico. Nagagat kan patyan ni tatang mo nga ilalaan na ti daga at awidan na. Masansan matan ti panangyig mo kadagiti apit yu dito balay. Siyempre at nga rod nagagat nga agmula. Imbag man, takayat latta ni Nico ang makiburas ka kadagiti mula na. Wen, inakimutan. Tamo na siya tirumbang agtawid iti dagami. Kasta ka di. Sa bagay matkit di ah. Ato tibingay mo. Medyo dakal mo da ito ya. Wala, gabaw, tamayat ti diskitar ko. Aglablabos kan, Diego. Pati dagiti irik ijay kamarin asaan ko nga inlako. Tapno ka ng tayo kuma. Binawasan pa ilaang. Di ka man nagpapabasol.
Awan ti amok dita. Saan kan ang makapaglibag pay? Binaybayan ka nga uray taktakawon dagiti bunga ti mulak. Sa anak ang nagtagtagari nga maglablabos kan. Awan pamanagnak mo kadagiti bagbagam. Sika lang nga rodon ti makipagnana dito. Sika pa ti nalastog. Ti kunam ka di, jak ammo ati burburasam kat ider-diretsyom iti dagos ni Mayla. Ita, aglibak ka pa'y? Rumbang lang ah. Tasyak takin kuko iti daga mulmulam. Ti kunam kit de, sadot ka. Ti agnam ay lang ti ammom. Ti kunam. Agure. Apay dinanog na ngay. Ti kunam ka di ka tutupan. Sultan! Di kaya gapa! Sultan! Ito'y makipagnana ti bagaan nyo. Ayan nantay buning. Tatagpatok ng langan. Diego! Agsubli ka! Diego! Sana makaangas. Auntie! Auntie! Diego! Agsubli ka! Itaraytan ni Auntie di hospital! Diyak kaya't ama tuluyan ak. Gapukan ka, Diego. Mapanakon agyan iti kabsat ko. Nga da nurse nga anak na. Tapno matutukan dak ijay. Imbagakon kanini ko. Apagudwaan nyo. Di sa nikwami iti day di tatang mo. Makamu kayon. Iti bagbagiyo. Agpat-patakderan nini ko iti kalabaw na. Iti masakupan na. Saan kakuman nga reklamo? Tanini ko ti makaamo. Kadagiti amin nga agas. Kananyapay aka sa pulag. Sige na nang. Muday ti desisyon niya. Di kidawag laang kan ka. Saan mo ngay laklako titawid mo. Tapno saan ka nga agbabawi iti udi na. Napayagan nga gararamakan ka, Carmen. Ang ita, nini ko ti sinong batam? Amom mat siguro ti sungbat dayta. Saan? Isaway bagam kumakanyak. No apay anini ko ti pinilim. Gapo ta nagagat ni Nico. Ammok ang mabiyag na kaminto iti bangunan mi a pamilya. No sikat ti pakyasawaak, agbisin kaminto siguro kadagiti agbalin nga anak ta. Diyak to ipalubos sa kasta. Alangan mo't abisinan kayo no kas pangarigan. Saan lang ang maala iti sauday ta, Diego? No adda planom nga agpamilya, masapul nga ipakitam a nagagat ka. Tapno kayatan na ka ti babae nga armam. Ngem no sadot ka, aglaklakay ka abaro. Anya? Ita, nagkasarinda Nico kan Carmen, Mr. Lonely. Kat makitkitak atultulungan ni Carmen ni Nico nga agtalon ken agmula. Isot gapo na asaan kumata na taktakawen dagiti mulada. Nasursurok matan ti agtrabaho gapo tagbisinak met no sa anak nga aggaraw. Tuy pagayam mo, Diego. Diego, agyamanak iti daytoy apakasaritam. Ket ti makunak, nasaya at met, ta nakapagpanunot kan. Ket ammom itan ti agtrabaho. Ala, aggagat ka, tapno saan tong agbisin ti pamilyam, no dumtang ti panawen, amang asawa kan. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Diego, manipod probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti madireksyon, Virgie Paglay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.
Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan a Marilyn. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Napili ak iti lalaki idi kabambanwagak paylaeng. Jakmet ngamin namnaman akastoy gayam ti pagbanagak. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Marilyn. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Mapan mo sang wan ni natok, anak ko. Uray saan mo akurso na da jay tao. Kasaritam latam ta iti nasayaat. Ay natatang, imbagak lang arudan asaanan nga umay ngam umaylat tamat. Ay na, masurunak ka makakit-kita iti rupa na. Maday iti kasta. Agyaman ka pa ikit di taada agaram kan ka. Ure awan agar-aram kanyak no kasjay tumatlaang. Agbakbak taklat ta na balasang. Ay unay kan anak ko. Apay, ti kunam, nalaka ti agbakbakat na balasang. Apay, ti kunayo mo nalaka ti makiasawa latan iti tao apulos ngawan sumgar adut-dut ko. Kanya ayat isap sa pulom iti lalaki. Manon ti binasten mo nga agar-aram kan ka. Ay na, 27 ti tawan mo. Kat, anya ko mano 27 ti tawan ko. Ubingak pa'y man. Manang, adda ni maanong aga. Sikati kayat na makasarita. Tapay, amangan no agaram mananday ta. Apay, saan mo akayat ni manong aga? Nagwapon tupay. Anya? Anyat klase ti panagkita, Melinda? Kat no nakangisngisit, nagalas ti panagnir-ngir sina. Sobra kamit manang. Nangisit laang, ngam nataarmat. Anya nga tano si kalaangan ti sumangukan kwa na. Siyak nga rod ti simango, ngam si kamat ti sapulin na. Sangwamat amanang takaasimat. Nasingpatmat ni manong aga. Sige, sangwag. Ngam ibagak asaanan nga umay dito'y balay. Sobra kamat manang. Siyak lakuman ti arman na. No apay asikapay lang nga minti kurso nada na. Sigurado ka? Kayat mo ni aga? Uray kayat ko nga rod, kasi kamat ti kayat na. Sige, siyak ti makam mo. Basta kurso nada, ma? Wan ko naklangarudan, manang. Nagyamanak, ta sinangonak, Marilyn. Apay, anya kami ti ibagam aya. Dimpay la imbaga kini Melinda ti ibagam. Taktaken nakpaylaang. Sika nga minti kayat ko apang ibagani ti daytoy. Ala, ibagam nga rudan no anya ti ibagam. Tadi ka manaktak iti trabaho. Agayataken ka, Marilyn. Ay, agbirok ka langin iti sabaling armam. Sanak nga interesado ang makiinaram kan ka. Uray pa'y kasta ti bagbagam. Sana ka maupay. Sapay ko ma, tadumteng to ti kanito ang maayat nakmet. Ay na, pangaasim aga Jak kayat apabainan ka akas iti inaramid ko kadagit imuna nagaram kanyak. Dagulit da ngamin. No kayat mo, ni Melinda ti armam. Amang ano adapay namnamam no iso ti armam. Anya? Ay na, jak kayat ti dagulit kunak manan. Di mo ipilit tabagem no saan mo kayat ti mapabainan. Kunak man no si katiar arman ni aga. Apay ngay at ikabsat mo mat ng timang sangsangaw. Saan ko akayat ni aga, tatang? Kinunan ni Melinda akayat na ni aga. Di imbagak ka ni aga, ani Melinda ti arman na. Ay, talaga anapili ka, balasang ko. Kaya't tupay ti kabsat mo. Saan mo kit din akayat? Nasingpat ni aga. Awan amok abisyo na. Saan ko nga rod akursunada, tatang? Kagurak laeng no ipilit na ti bagida kanya. Ala anya ngay nga road no saan mo akayat. Kayat ko ni aga nga agbalin a manugang. Isu amayat mat no ti kabsat mo ti arman na. Sapay ko ma,
Ta sa anak ang maipada ka dagiti adun abinastad mo, Marilyn. Ang paingatang awan man laki matinumot nga garam kanyak. Ada ka di bagbagam? Awan. Apay nga rod asaan ka sumong bata. Agtantanamitim kalatan. Ti kunak Steve. Awan plano kon ang makiasawa. Agbakbak taklatan abalasang. Anya, imposible mat nga awan planom ang makiasawa. Bisan ka na maadan iti anak. No, adan to agaram akurso na, dak. O, di sige, makiasawa. Ngam, awan pa'y ngamin nagaram akurso na, dak. Isungak, nakunak agbakbak takabalasang. Kaya't nga rod asawang dayta. Adi na kursonada. Nalawag mat siguro an awatam dya imbaga. Saan ka kumamat unay ang napili, Marilyn? Ikan na kumamat iti gundaway. Amang ipanaknak anapod no ti panagayat ko kan ka. Naibaga kon ti kayat ko nga ibagakan ka. Iso amabalin mon ti pumanaw. Agsubli akon iti istor ko. Tamangan no addan gumatang. Binastad mo manan na Steve? Ay na, anak ko. Apay ay akasta ka. Kita man di adem. Natulagan ti kasarda ka ni Aga. Tatang, agduma kami ka ni Melinda. Kasanaw, no awan ton agaram kan ka. O di awan laan. Ay, apay, ti kunam, nalakat ti agbakbakat abalasang. Asinon to nga ti mangaywan kan ka, inton bumakat ka. Alangan mo't ang makiasawa aklatan, iti jak kap na kan, tatang. Basta nasing patlakit di ti lalaki. Sungbata mo. Ay, kaslasaan mo't ang nasayati kas tatang. Sungbatak nga oray saan kung ay ayatan? Ay, jak amo kan ka. No kasano nga agayat day tapusom. Napili mat unay ti ayat mo. Ay, artistan samat nga men ti birbirukam. Tatang. Congratulations, Melinda. Aga. Agyamanak, Marilyn. Agyamanak, manang. Oy, si ka, Aga ah. Saan mo to pagsangsangitan ti kabsat ko? Dahakas ka kanyak, no pasakitam ti kabsat ko. Wen, Marilyn. Ika rin. Jak to pasakitan ti kabsat mo. Ala, husto daytan, manang. Mabutbutang kan ni Aga. Nyamay lang, dan aramidan yun dito ay anak ko. Kumay kayo, tanay. Agur-uray yan dyan pagluganan yaw. Melinda, Aga. Wen, tatang. Mapantan, Melinda. Itatanalpas ti kaseryo. Anya nga iti plano yung kani Aga. Sa dino ti pagnaadan nyo. Ijay kanumot balay da Aga, manang. Iso nga minti inaudi alalaki. Kat kuna kano dagiti dadakkel na. Nga uray saanin nga agpatakder iti balay. Ta ijay to nga agnaad. Ay, may kawa ak nga rod iti kaawan munton ah. Dudwa kaminton kani tatang. Agan-anad kayo akanayon kini tatang manang. Si kapay laang timakaamo kini tatang. Duwan, awan pagdanagam iti dayta. Kan oray si ka ah. Agan-anad ka matijay. Kanayon kan tulat ta pumasyar ditoy. Dada problema, bagaan naklaang. Agyaman manang. Tatang, aldawan, apay asan kayo pala nga bumangon? Ay, madingarod ti bagbagay kanak ko. Apay ngay, agurigor kayo? Wansa. Ala, napudot kayo mat ngagpaiso. Ay, ipan kayo iti ospital itamat laang. Ay, sana yun eh. Ikanaklangan iti tumarag. Sigurado kayo? Uwan, anak ko. Ay na, nagdakkel mo tan ti tiyan mo, Melinda. Dandanikan sama tan aganak. Wan manang, kabulanak ita. Iso nga rod nga imayak pimasyar. Tamangan no sa anak ton ama kapasyar no aganakak ton. Kat, kumusta kayo ngay mat ka ni Aga? Naanos ka di matlaang kan ka? Wan manang, sa anak ngagbabawi anak asawa kan ko na. Kat nasayat nga rod ano kasta. Oh, kumusta kayo mat kini tatang? Nasayat kami mat. Ni tatang, kalkalpas na lang ang nagsakit. Tsak pinalubusan na rimwar, agpilit mat. Bisitaan na kanulaang dagiti mula na. Ala,
Urayat nga rod asumangpat sa akto agawid. Ay na, babae iti umunang apo ko. Kat ay na, nagpudaw. Wen nga rod tatang, imbag lakit din ata imala ni Melinda. Anya ti kayat maasawan iti day tamanang. Ay awan, ang mga numasaer ko pa'y tiriknam. Aminado akmat anang isit na asawak. Anok nga'y tinapudaw. No bartek tumot laang kas kada babaero. Punaw, day tangay bagam anak ko. Maragsakan ak para ken kaading ko. Tanadan ka iti nasingpat kan responsable nga asawa. Kinapudno na, umapapalakkan ka itantadan anak mo. Anak, mariknak, ti panagkapsot ko. Kat idaw-dawat ko, ang makiasawa ka kumamatay. Tapno makitak pa'y ti apukukan ka. Tatang, saan tayo kumapayla nga pagtungtungan day tabanag? Isardang yung aminan ti agtalon, tapno saan kayo nga agkapsot. Umanay matibirok ti istor ko apagbiag tayo. Sa pulan ti bagay ti trabaho, ti ibagbagakit di titong palam. Kasano na, numapo kawak to dito'y lubong. Asino nga ti kadwam? Ay, jak kaya't apanunutan ang mapukaw kayon tatang. Iso asaan kumaday tamant ibagbagayo. Makiasawa ka nga roden Tapno agtal na ti panunot ko. Iso tikid daw ko kan ka, anak ko. Ala, uwi ng tatang. Makiasawa ako, no adapay agaram kanya. Jak matla makaturugan. Gapo ka nagitim bagbaga ni tatang. Kasano nga agpaisungay no bumakitang to. Ang may sa aklakit no sa anak ang makiasawa. Ni Steve tinao di ang nagaram kanya. Awan matan ti si Maruno. Kasano kay nga tanwawanan nagaram kanya. Tabakit ako. Ay, imbagpay ka ni Melinda tandan anak na. Andan tumang taripato kan kwa na itong bumakad. Ang siyak ngay. Kasano ak tumatan. Pasensya kan Melinda, no nabaybayak ni tatang. Saanan nga imabot iti ospital. Tunggal nga mindamagag ti marikrik nana. Ibaga na matasan ko apakandanagan. Ilimlimad na mat kanyak ti marikrik nana. Saan ka mat apabasulan iti ipapatay ni tatang? Manang, nalabit, adit alaangan ti pagpatinggaan ti biyag na. Palubusan ta ni tatang. Tapno saan ta nakarkaro ang masaktan. Hawanan ti kankanwak, ading ko. Ang may sa akon ta pinanawan akon ni tatang. Ala, husto day ta na panagsangsangit mo, manang. Ang mga noan niya mo't tinapasamakan ka. Babawi ak itan asan anak asawa. Awan mo't nagaram kanyak. Manipod nag-40 akon. Agmay-may sakon nga agbibiyag. Gaputan nakapilpili ak idi. Ay, nagliday gayap ti agmay-may sa. Auntie, umayak man. Tika anakak. Camille, dumanon ka. Nakaumay ka, Mat. Ipapayap na ka ni Mama. Birthday ngamin ni Papa. Katatabasit sa Canada. Kasta ka di. O sige, iha. Urayan na ko na. Agsukatak-laang. Agkuyog tanamapan. Uwan, Auntie. Happy birthday, bayaw. Agyamanak, Marilyn. Naimbagman ta na kaumay ka, manang. Wen, kaya't ko ti makaaliwak sa ading ko.
Ay, italaang amariknak tirigat ti agmay maysa. No apay ngamin anak kapilpili ka idi. O, anya nga ita. Ay, wan nga rod. Kat ada pa'y may sa arason no apay anak ka umayak. Anya day tama nang. Talumat na giti anak yo. Ang mga numabalin nga agnaad kanyak ni Camille. May mayat matlaang no ijaayan ko nga agnaad. Taas sidag ti pagadalan. Anya ti makunam lakay. Ni Camille ano kayat na? Ay, uray siyak ti makamo iti panagadal na. O sige manang, taka sa umipay ti anak ko. Sige urayak no anya ti desisyon yo. Auntie, anda akon. Oh, Camille! No kasta, kayat mo ti makipagnaad kanyak? Uwan auntie, takaasi kayo mat. Awan kad kadwayo. Ay na, agyaman nakkaanakan, tanaasi ka kanyak. Saan ka madanagan? Tasyak ti makaammo iti panagadal mo. Agyaman na, auntie. Ita, addan ni Camille iti maudi at tukad ti kolehyo, Mr. Lonely. Agyan kanyak manipod Lunes aginggat Biyernes, ket agawi di balayda kada Sabado ken Domingo. To'y pagayam mo, Marilyn. Agyaman pagayam Marilyn iti daytoy apakasaritaam, ket ti makonak talaga nagrigat ti agbyag ngagmaymesa. Ket imbag tay manugot ti kabsat mo, a makipagnaad ken ka ti anak na. Isu aswerte ka paylaeng. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Marilyn. Manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.